Мы не изменяли баланс, просто нарезали нечто для общего представления. Смотрите и судите сами. Ша ца вахча. ХӀара хьал тӀом бу моьттуш, хӀара гӀазот доций а хууш, гӀазот ду аьлла, дӀавахана байъийла ма вай, вай муфти хила догӀу, дӀавахана догӀу. Тхан Европе хиъна Ӏаш, бусалба дин коьртехь, бусалба гӀазот кхайкхийна, гӀазот, цуьнан бехкамаш буьйцуш, хьалха окоп чухула лела везаш волу догӀу, вай догӀу муфти Ичкери Венехь ву. ХӀоккхул доккха гай долуш догӀу, тассана догӀу, олуш хаза дац догӀу, тӀехьа а йолуш догӀу, цхьа а ши тӀе кхачо яа а йолуш догӀу, мах бечуьнга тыш долу а ца догӀу, таг ца йолуш догӀу, волалле фу хир дац догӀу. И санна болчу наха кхайкхийнера Аюп хӀара гӀазот хир догӀу, вай ма-дарра хӀуманна цӀе ца яккха. Хьалха дӀаяханчу программехь хьо хьахавалар тхан хилира, хӀетахь хьо гена хьо вара, тахана хӀинца хьо кхузахь ву. Цул тӀаьхьа гӀелвелла шуна, хӀорда диетехь ву шуна, хаийта бац хир. Дукха диетехь ву, цул тӀаьхьа гӀелвелла. Цундела. В центральной мечети имени Ахмат-Хаджи Кадырова назначены новых два имама. Один из них Бай-Али Тевсиев, получивший высшее религиозное образование в Сирийском государственном университете и Австрийской исламской академии. Паччахьо ала аьлла, иштта шу шиъ имам дӀахӀоттаве аьлла. Ӏумарадин Исхьакъ хьекхна а ву, веза хила волчу Дала, и Делий, элчий, вайн устазаш, вайн паччахь реза а волуш, болх бан шуьшинна Дала тавфикъ лойла. ГӀазот, цуьнан бехкамаш буьйцуш, хьалха окоп чухула лела везаш волу догӀу, вай догӀу муфти Ичкери Венехь ву. ХӀоккхул доккха гай долуш догӀу, тассана догӀу, олуш хаза дац догӀу, тӀехьа а йолуш догӀу, цхьа а ши тӀе кхачо яа а йолуш догӀу, мах бечуьнга тыш долу а ца догӀу, таг ца йолуш догӀу, волалле фу хир дац догӀу. И санна болчу наха кхайкхийнера Аюп хӀара гӀазот хир догӀу, вай ма-дарра хӀоккхул доккха гай долуш догӀу, тассана догӀу, олуш хаза дац догӀу, тӀехьа а йолуш догӀу, гай долуш догӀу, тассана догӀу, олуш хаза дац догӀу, тӀехьа а йолуш догӀу. Совпадение? Не думаю.